Yo creí que el silencio era el precio del amor filial. Hasta que el féretro de mi padre se cerró sobre mi mentira más grande. En ese instante, con el aroma a cera quemada y rosas mustias invadiendo la nave de la Catedral de Santa María en Vitoria-Gasteiz, sentí como mi piel se agrietaba como la tierra reseca del llano a la vez después de una sequía interminable. Y entonces, Iván, mi sombra secreta durante 15 años, cruzó el umbral con una carta en la mano que no era de condolencias, sino de absolución. Mi nombre es Alberto. Y en esta ciudad de torres medievales y vientos que azotan las colinas del Zadorra, he vivido 2 vidas paralelas, la de un hijo obediente, casado con Elena para complacer a un padre que veía en mí el reflejo de su propia hombría inquebrantable, y la de un hombre roto que robaba momentos robados con Iván en los callejones empedrados detrás del Parlamento vasco. Tenía 38 años cuando todo empezó a deshilacharse. Pero el nudo se ató mucho antes. En las cenas familiares donde mi padre, con su voz grave como el tañido de las campanas de la Florida, repetía que un hombre de verdad carga con su familia, no con caprichos. Elena era la elección lógica, vecina de infancia, maestra en el colegio San Prudencio, con ojos castaños que prometían estabilidad y una sonrisa que ocultaba su propia soledad. Nos casamos en una ceremonia discreta en el ayuntamiento, bajo el retrato de Sabino Arana, con mi padre presidiendo como un rey vasco exiliado en su propia rigidez. Iván, meanwhile, era el electricista que arreglaba las luces del bar Chistu en la calle Cuchillería. Un tipo de hombros anchos y risa que retumbaba como truenos lejanos. Originario de Bilbao pero arraigado en Vitoria por un trabajo que lo mantenía invisible para mi mundo diurno. La boda no fue un engaño solo para Elena, era un pacto con el fantasma de mi madre, muerta cuando yo tenía 10 años en un accidente de coche en la carretera a La Guardia. Mi padre, viudo prematuro, me crió con la idea de que la debilidad era contagiosa, como la gripe que se propaga en las ferias de otoño. No seas como esos maricones de Madrid, me espetaba mientras afilaba su navaja en la cocina de nuestra casa en el barrio de Lovaina, donde las fachadas de piedra caliza guardan secretos como el mío. Yo asentía, tragándome el nudo en la garganta, porque amaba a ese hombre terco, con sus manos callosas de mecánico en la factoría de Michelin, que me había enseñado a remar en el embalse de Ullibarri y a cantar Eusko Abestiak en las fiestas de San Prudencio. Pero el amor, en nuestra casa, era un deber, no una elección. Así que fingí besos castos con Elena en las cenas dominicales, manos entrelazadas en misa los domingos en la parroquia de San Martín, y noches en que salía a tomar unas cañas para encontrarme con Iván en el Parque de la Florida, donde los sauces llorones nos cubrían como un velo de confidencias. Elena lo sabía, o al menos intuía las grietas. No era tonta, había visto cómo mis ojos se desviaban en las procesiones de Semana Santa, cómo mi cuerpo se tensaba cuando mi padre alababa mi matrimonio ejemplar. Pero ella callaba. Porque en Vitoria, donde el orgullo vasco se mide en silencios estoicos, el divorcio era un estigma peor que la infidelidad. Vivíamos en un piso modesto en el Ensanche, con vistas al anillo verde que rodea la ciudad como un abrazo protector. Pero nuestro hogar era un teatro de sombras, ella cosiendo tapices vascos en la sala, yo fingiendo leer el correo en el sofá, y las ausencias que se acumulaban como facturas impagadas. Iván era mi refugio, mi verdad enterrada. Nos conocimos en una tormenta de 2010. Cuando el viento del norte derribó los cables en mi calle y él llegó empapado, con una sonrisa que cortaba la lluvia. Déjame arreglarte la luz, Alberto, dijo. Y en ese momento, bajo el parpadeo de la bombilla,
Sentí por primera vez que alguien me veía entero. No a medias. Los años se sucedieron en un ritmo monótono, marcado por el ciclo de las estaciones en esta cuenca del Ebro, veranos asfixiantes en las piscinas de Arriaga. Inviernos grises donde el humo de las chimeneas se mezclaba con el aliento congelado. Mi padre envejecía. Su artritis lo confinaba al sillón de la tele, viendo repeticiones de partidos del Athletic en ETV. Pero su lengua seguía afilada como una chapela mal clavada. Mira a tu mujer, Alberto. Embarazada ya sería lo ideal. No me dejes sin nietos vascos puros. Elena y yo lo intentamos. Por supuesto, visitas al médico en el hospital Txagorritxu. Pruebas que salían negativas. Excusas que se volvían verdades a medias. Pero cada fracaso era una puñalada para ella. Y para mí. Un recordatorio de que mi cuerpo anhelaba otro. Iván esperaba en las sombras, paciente como el roble centenario en el monte Zaldiaran, enviándome mensajes en euskera que borraba inmediatamente. Zure begiak gire etxea dirat, tus ojos son mi hogar. Nos veíamos en moteles cutres en las afueras. Hacia Gamarra, donde las fábricas abandonadas nos daban privacidad. O en su piso diminuto en el barrio de Coronación, con vistas a los bloques grises y el rumor lejano del tranvía. La presión crecía como la niebla matutina que envuelve la Universidad del País Vasco. Mi padre empezó a toser. Una tos seca que se colaba en las llamadas telefónicas. ¿Y Elena? Con su instinto de enfermera latente, insistía en que lo visitáramos más. Es tu sangre, Alberto. No lo abandones ahora. ¿Y yo? El hijo perfecto. El yerno modelo. Organizaba las comidas, pinchos en el bar La Malquerida, donde el chacoli fluía como lágrimas contenidas. Y conversaciones que giraban en torno a la salud de papá. Su nostalgia por los tiempos de Franco, cuando los hombres eran hombres. Y mi rol eterno como el pilar inquebrantable. Iván se mantenía al margen. Pero sus ojos, cuando nos cruzábamos en el mercado de abastos, me suplicaban, ¿hasta cuándo? ¿Amor? Yo respondía con un roce disimulado de dedos entre los puestos de bacalao fresco. Uno pronto, que era mentira piadosa. Entonces llegó el diagnóstico: cáncer de pulmón. Estadio 4. En el Santiago Apóstol. Mi padre lo recibió con la estoicidad de un chirrindularra en la vuelta al País Vasco, rechazando quimio con un gesto de cabeza. No me verás suplicando. Hijo. Muero como viví, entero. Pero en privado. En su casa del Aqua con las cortinas siempre corridas. Me confesaba miedos que nunca había verbalizado, el vacío de perder a mi madre. El terror a la soledad eterna. Prométeme que cuidarás de Elena. Que no la dejarás sola como yo quedé. Y yo, con la garganta ardiendo, juraba sobre la icurriña colgada en la pared, mientras Iván me esperaba en el coche aparcado a 2 calles, fumando un cigarro con la ventana bajada al viento frío de noviembre. La enfermedad lo devoraba lento, como el óxido en las ferrerías antiguas de Arriaga. Yo dividía mis días, mañanas en mi oficina de contable en la Cámara de Comercio, tardes en el hospital con mi padre, noches robadas con Iván en paseos por el camino de Santiago que serpentea por los prados de Salburúa, donde las grullas migratorias nos recordaban que el exilio temporal tiene fin. Elena se replegaba en su jardín comunitario, plantando alubias judías y hablando con las vecinas sobre recetas de marmitaco. Pero sus ojos, cada vez más hundidos, me interrogaban en silencio. Una noche, después de una cena donde mi padre había escupido sangre en la servilleta,
Ella me confrontó en la cocina. ¿Quién es él? ¿Alberto? ¿O qué eres tú? Me quedé helado. El vapor del puchero subiendo como humo de interrogatorio. Nadie. Elena. ¿Solo? El trabajo. Ella rió. Amarga como el café solo de las tascas. El trabajo no te hace brillar así cuando sales tarde. Pero está bien. Sigo aquí porque. Porque en Vitoria. Las mujeres como yo no se van. Se aguantan. Aquella confesión semi me hundió más profundo en la ciénaga de mi doblez. Empecé a beber más en el Cosca. El bar de pinchos en la Plaza Virgen Blanca. Donde los locales debaten política en euskera y castellano mezclado. Y yo ahogaba mis demonios en sidra espumosa. Iván notaba el cambio. Estás desapareciendo. Alberto. Como la niebla que se disipa al amanecer. Intentaba consolarme en su cama. Con sus brazos tatuados envolviéndome como las murallas de la ciudad vieja. Pero el placer se volvía culpa. Y la culpa. Rabia contenida. Mi padre empeoraba, las visitas se volvieron diarias. Su habitación en casa convertida en un santuario de medicinas y crucifijos. Hijo. ¿Estás feliz con Elena? Dime la verdad. Antes de que sea tarde. Su voz era un hilo. Pero sus ojos. Afilados como cuchillos de cocina vasca. Perforaban mi fachada. Sí. Papá. Muy feliz. Mentira que me quemaba la lengua como chinchín mal cocido. Los meses se convirtieron en un borrón de infusiones de menta en la salita. Donde mi padre deliraba sobre su juventud en las minas de Musquiz. Y yo le leía periódicos en voz alta. Saltándome las noticias sobre bodas igualitarias que salpicaban la crónica. Elena cuidaba de él con una ternura que me avergonzaba. Cambiando pañales y contándole anécdotas de sus alumnos en el colegio. Mientras yo salía a respirar y corría a los brazos de Iván en el polígono Jundiz. Donde los hangares abandonados nos prestaban anonimato. Una vez. Casi nos pillan, un guardia de seguridad pasó cerca. Y nos separamos riendo nerviosos. Pero el susto me dejó temblando. Esto no puede seguir. Iván. Mi padre. Él me besó la sien. Su aliento a tabaco rubio. Tu padre no define quién eres. Tú sí. Pero definía. Y mucho. En diciembre. Con las luces navideñas parpadeando en las calles de la judería. Mi padre entró en coma. La familia se reunió, tíos de Aramayo. Primos de la guardia. Todos con sus bufandas de lana y cruces al cuello. Llenando la casa de olor a guirlache y potaje. Elena organizó todo. Impecable como siempre. Pero vi lágrimas en sus mejillas cuando nadie miraba. Yo. El centro de la tormenta. Me sentía un impostor en mi propio duelo. Iván me envió flores anónimas al hospital. Margaritas silvestres que recogió en los campos de Vitoria. Y una nota, para que recuerdes la luz. Las guardé en mi bolsillo. Un talismán contra la oscuridad que se cernía. El final llegó en una madrugada de enero. Con la primera nieve cubriendo los tejados de pizarra como un sudario prematuro. Mi padre se fue en paz. Según el sacerdote. Pero yo supe que se llevó mi secreto a la tumba. O eso creí. El funeral se programó para 3 días después en la Catedral Nueva. La de El Salvador. Con su fachada neogótica erguida contra el cielo plomizo. La ciudad se detuvo, banderas a media hasta en el ayuntamiento.
Comercios cerrados en solidaridad vasca. Elena y yo recibimos condolencias en la puerta de la casa. Manos ajenas apretándolas nuestras con murmullos de goscorría y indarra. Pero en mi interior, un vacío se abría como la grieta en la muralla medieval tras un terremoto. Mientras preparábamos el velatorio, encontré la carta. Estaba en el cajón de la mesita de noche de mi padre. Entre facturas antiguas y una foto desvaída de mi madre en la playa de Mundaka. El sobre era viejo, amarillento, dirigido a mí en la letra temblorosa de Iván. Fechado hacía 10 años. ¿Cómo? Mi corazón latió desbocado. Dentro. Palabras que Iván me había escrito en un arrebato de celos. Después de una pelea por mi boda, Alberto. Si no eliges, te juro que lo haré yo. Tu padre no merece tu alma. Pero no era solo eso, había una posdata de mi padre. Garabateada al margen, hijo. Lo sé todo. Desde el principio. Pero un hombre protege a su familia. Incluso de sí mismo. ¡Qué mala! Y vive. El mundo se inclinó. Mi padre lo sabía. Todo el tiempo. Mi roca inamovible había cargado con mi verdad. Y en lugar de repudiarme, me había forzado a enterrarla más profundo por amor torcido. Por ese orgullo vasco que valora el sacrificio sobre la autenticidad. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras sostenía el papel. El aroma a tinta vieja mezclándose con el de la nieve derretida en la ventana. Elena entró entonces. Con una bandeja de café. Y vio mi expresión. ¿Qué pasa? ¿Alberto? Dudé. El peso de décadas en la lengua. Pero las palabras brotaron como un río desbordado, lo sabía. Papá lo sabía todo sobre mí. Sobre nosotros. Y por eso. El matrimonio. La presión. Era su forma de protegerme. O de controlarme. No sé. Ella se sentó. Pálida como la porcelana de las tazas de jien que heredamos de su abuela. Sobre ti. ¿Iván? Asentí. El nombre colgando en el aire como una sentencia. No hubo gritos. Ni platos rotos como en las telenovelas latinas, solo un silencio espeso. Roto por su suspiro. Lo sospechaba. Pero oírlo. Duele. Alberto. Duele porque te amé de verdad. A pesar de todo. Lágrimas mutuas. Un abrazo que era despedida disfrazada de consuelo. No te odio. Murmuró. Pero no puedo seguir fingiendo tampoco. El funeral amaneció soleado. Un capricho del clima a la vez que contrastaba con el luto en las calles. La catedral bullía de gente, vecinos del barrio de Santiago. Compañeros de mi padre de la fábrica. Incluso el Lendakari enviando una corona de laurel. Yo estaba de pie junto al ataúd. Vestido con el traje negro que usé en mi boda. Elena a mi derecha con velo de viuda prematura. Su mano fría en la mía. Iván llegó tarde. Como siempre. Pero no se sentó atrás, avanzó por el pasillo central. Su figura recia destacando entre los abrigos grises. Con una carpeta bajo el brazo que no era de condolencias. El sacerdote. Un viejo amigo de la familia de la parroquia de Aranzazu. Entonaba el responso en latín mezclado con euskera. Su voz resonando en las bóvedas como un eco de siglos. Josú. Nuestro hermano. Ha partido al seno del Señor. Pero mis ojos estaban fijos en Iván.
que se detenía frente al altar. Ignorando las miradas atónitas. Sacó la carta a mi carta. Nuestra carta y la desplegó con manos firmes. Perdón por interrumpir. Dijo. Su acento bilbaíno cortando el aire como un hacha. Pero Josu. Tu padre. Me pidió que leyera esto. En su lecho de muerte. Para Alberto. Para todos. El murmullo se levantó como una ola en la ría de Bilbao. Elena se tensó a mi lado. Mi tío de la guardia carraspeó indignado. Yo sentí el suelo abrirse bajo mis pies. El corazón martilleando contra las costillas como un tambor de fiesta en la Astenagusía. Iván comenzó a leer. Su voz grave y sin titubeos, Alberto. ¿Mi hijo? Si estás oyendo esto, es porque me he ido. Y tú sigues cargando con el peso que te puse encima. Lo supe desde que eras joven. Desde aquellas noches en que volvías tarde del río y tus ojos brillaban diferente. No era ira lo que sentía, sino miedo, miedo a que el mundo te rompiera. Como me rompió a mí con tu madre. Por eso te empujé hacia Elena. Hacia la vida, normal, que un padre cree proteger. Pero el amor no se finge. Hijo. El tuyo por Iván es real. Lo vi en vuestras miradas robadas en el mercado. Quema esta carta. O úsala. Pero vive. No como yo. Enterrado en secretos. Silencio. Un silencio que pesaba más que el incienso que flotaba en la nave. Mi padre. El hombre de hierro. El patriarca vasco. Había escrito eso en sus últimos días. Y se lo había confiado a Iván. El amante que nunca nombró pero que reconoció como familia. Lágrimas corrían por rostros ajenos, mi prima sollozaba abiertamente. El sacerdote bajaba la cabeza en oración muda. Elena soltó mi mano. No con rabia, sino con una tristeza liberadora. Ve con él. Susurró. Yo. Encontraré mi camino. Iván dobló la carta y me la tendió. Sus ojos, esos ojos verdes como los prados de Álava, fijos en mí. Di un paso adelante. El eco de mis zapatos en la piedra fría amplificado por 100 almas testigos. Tomé el papel. Y en ese gesto, mi cuerpo entero se convulsionó, no de vergüenza, sino de un alivio tan crudo que dolía como una herida fresca. Gracias. Papá. Murmuré al ataúd. ¿Y el mundo? Por primera vez en Vitoria-Gasteiz. Dejó de ser una jaula. Los días posteriores fueron un torbellino de susurros y portazos. La noticia corrió como el viento mistral por las tascas, el hijo de Josu. Gay. Y el padre lo sabía. Algunos vecinos me miraban con lástima. Otros con curiosidad morbosa en el supermercado Eroski, mi tío me llamó traidor a la sangre. Pero Elena. En una reunión rápida en nuestra casa vacía. Firmó los papeles de separación con una calma que admiré. No fue amor romántico, Alberto. Pero fue real. Cuídate. Y dile a Iván que le deseo suerte. Se mudó a un piso en el barrio de Arana, cerca de su escuela. Y empezó clases de euskera para reconectar con sus raíces. Como si mi confesión le hubiera devuelto algo propio. Iván y yo nos instalamos en su piso de Coronación. Un nido desordenado con pósters de Miquel Laboa en las paredes y el olor a café quemado permanente. Las noches eran de conversaciones largas. Desentrañando 15 años de medias verdades bajo la luz tenue de una lámpara de Ikea.
¿Por qué no me lo dijiste antes? Le pregunté una madrugada. Con su cabeza en mi pecho. Porque tu padre me lo pidió. Cuídalo tú. Iván. Que yo no pude. Lloramos entonces. No de pena. Sino de la belleza tardía de ser vistos. Paseábamos de la mano por el anillo verde. Ignorando las miradas iniciales. Y Vitoria. Con su orgullo terco. Empezó a adaptarse, un abrazo en el bar La Malquerida. Una cerveza compartida en Chistu sin disimulos. Pero la curación no era lineal. Sueños donde mi padre me reprendía en euskera me despertaban sudando. ¿Y Elena? En encuentros casuales en la plaza de la Virgen Blanca. Me recordaba con una sonrisa triste el vacío que dejé. Iván pagó su precio también, perdió un cliente conservador. Un viejo de la factoría que lo llamó perverso. Pero ganó hermanos en la comunidad LGTB de la calle Dato, donde organizaban charlas en el centro cívico. Yo. Por fin. Visité la tumba de mi padre en el cementerio de Santa Isabel. Con margaritas frescas y una carta mía, gracias por el empujón. Aunque doliera. Ahora vivo entero. Meses después. En primavera. Cuando los cerezos del Parque de la Florida estallan en rosa contra el cielo azul. Elena me invitó a un café en el Atarian. Estaba radiante. Con un nuevo corte de pelo y un brillo en los ojos que no era mío. He conocido a alguien. Alberto. Un profesor de historia. De aquí mismo. Brindamos por finales que son comienzos. Y salí a la calle con el sol calentándome la nuca. Sintiendo por primera vez que Vitoria no era una prisión. Sino un lienzo. Hoy. 2 años después. Iván y yo caminamos por el Zadorra al atardecer. Con el río murmurando secretos al musgo. No hay grandes victorias. Solo la quietud de ser. Mi padre. Desde su cruz de granito. Me enseñó que el amor verdadero no finge. Aunque tarde en revelarse. Y en esta ciudad de torres y vientos. Donde el pasado se entreteje con el presente como un cesta puntual. Yo elijo mirar adelante. Mano en mano. Sin más tumbas que abrir. El sol se filtraba a través de las vidrieras policromadas de la Catedral del Salvador. Tiñendo el suelo de mármol con manchas de color que bailaban como recuerdos fragmentados. Estaba allí. De pie junto al féretro de roble pulido. Sintiendo el peso invisible de 100 miradas clavadas en mi espalda. Mi padre yacía inmóvil. Su rostro cerúleo y sereno bajo el paño bordado con la cruz de Lorena. Como si la muerte hubiera borrado finalmente las arrugas de preocupación que el cáncer había tallado en su frente. Elena. A mi lado. Apretaba mi mano con una fuerza que no era consuelo. Sino ancla, su alianza matrimonial. La misma que yo había deslizado en su dedo tembloroso hace 8 años. Ahora parecía un grillete compartido. Y entonces. Iván irrumpió en la escena como un vendaval del norte. Su silueta recortada contra la luz de la puerta principal. Portando no flores ni rosarios. Sino esa maldita carpeta que contenía el veneno de mi doble vida. El sacerdote pausó su letanía. El incienso colgando en el aire como humo de hoguera ritual. Hermanos en Cristo. Comenzó de nuevo. Pero su voz se quebró cuando Iván avanzó. Pisando el pasillo central con botas de trabajo manchadas de barro del polígono industrial. Murmullos se elevaron desde los bancos. ¿Quién es ese? Parece el electricista del Chistu. Mi corazón. Ya latiendo al ritmo desbocado de un tambor de la tamborrada de San Sebastián. Se detuvo por un segundo.
Iván no era un extraño, era el hilo suelto de mi tapiz fingido. El hombre que había reparado no solo los cables de mi casa, sino los rotos de mi alma en noches de confidencias robadas. Pero allí, en el Santa Santorum de mi duelo familiar, su presencia era una herejía. Se detuvo frente al altar, a solo metros del ataúd, y abrió la carpeta con un gesto deliberado, como si desplegara un mapa de tesoros enterrados. Josu Echeverría, dijo, dirigiéndose directamente al cadáver, su voz resonando en las bóvedas con la claridad de un pregón en la feria de martes de carnaval. Me pediste que hiciera esto. Que leyera estas palabras en tu funeral. Delante de todos. Para que tu hijo, Alberto, no siguiera cargando solo el peso. Sacó la hoja. Esa carta que yo había encontrado días antes. Y el papel crujió como hojas secas bajo el viento de otoño en los viñedos de Rioja Alavesa. Elena soltó mi mano como si quemara. Su inhalación aguda cortando el silencio. Yo quise gritar. Detenerlo. Pero mis piernas eran plomo fundido. Fundidas por el terror y una liberación perversa que me paralizaba. Iván leyó. Su tono grave y pausado. Como si recitara un versolarí en el Palacio Europa, Alberto. Si este papel ve la luz, es porque ya no estoy para quemarlo yo mismo. Lo escribo con mano temblorosa, mientras el dolor me roe los huesos. Pero con la cabeza clara como el chacoli de tu boda. Lo supe todo. Hijo. Desde aquella tarde en 2009. Cuando te vi salir del parque de Recaleor con ese chico de Bilbao. Iván. Y vuestras risas se mezclaban con el rumor de las hojas. No era ira lo que me invadió, sino un pánico sordo. El mismo que sentí cuando tu madre patinó en esa curva traicionera hacia la guardia. El mundo es cruel con los que no encajan en su molde. Y yo, terco como un roble viejo, quise moldearte a ti a imagen mía, hombre de familia. Pilar de la Icastola. Heredero de la hombría vasca que mi padre me legó en las ferrerías de Vergara. La congregación se removió inquieta, mi tía Marichu se santiguó 3 veces. El rosario tintineando en su muñeca. Mientras un primo lejano de Gasteiz murmuraba blasfemia entre dientes. Pero Iván no se inmutó. Continuando como si el aire mismo lo respaldara, te empujé hacia Elena porque vi en ella la estabilidad que yo anhelaba tras perder a tu madre. Cásate. Ten hijos. Sé normal. Te dije una y otra vez en aquellas cenas donde el marmitaco se enfriaba en los platos. Pero cada palabra era una cadena que yo mismo forjaba. No por odio, sino por amor torcido, amor de padre que teme ver a su cría devorada por los lobos de la sociedad. Iván me lo contó todo. ¿Sabes? Vino a verme hace un mes. Solo. Con una botella de pacharán y lágrimas que no derramó. Déjalo ser libre. Josu. Me suplicó. Y yo, acostado en esta cama que ahora es mi tumba, le di esta carta. Léela tú en mi funeral. Si él no tiene el valor. Porque el valor, hijo, no es fingir una vida, es abrazar la tuya. Aunque duela como una cornada en los Sanfermines. Silencio absoluto ahora. Roto solo por el goteo distante de una vela en el candelabro. Lágrimas rodaban por mi rostro sin permiso. Calientes y saladas como el mar de Bermeo que mi padre tanto amaba. Él lo sabía. Todo el tiempo. Mientras me sermoneaba sobre ser hombre. Mientras alababa mi matrimonio en las reuniones de la Cofradía de la Virgen Blanca. Había cargado con mi secreto como una cruz adicional a su artritis.
No repudio. No rechazo, protección. A su manera brutal y vasca. Donde el sacrificio es moneda de cambio por la supervivencia. Elena. A mi lado. Sollozaba quedamente. Su mano ahora en mi hombro. No como esposa, sino como testigo de una verdad compartida. Iván terminó la lectura con la postdata de mi padre, vive. Alberto. Ama a quien te hace entero. Y dile a Iván que, en secreto, le doy las gracias por quererte mejor que yo pude. Dobló el papel y me lo extendió, cruzando el espacio entre nosotros como un puente sobre el abismo. Di un paso. Luego otro. El eco de mis zapatos amplificado en la nave vacía de juicios. Tomé la carta. Mis dedos rozando los suyos duros. Callosos de girar destornilladores en tableros eléctricos. Y en ese toque, el dique se rompió. Caí de rodillas junto al ataúd. Mi frente contra la madera fría. Sollozos que salían guturales. Como lamentos de viudo en una Keening irlandesa adaptada al País Vasco. Papá. ¿Por qué no me lo dijiste? ¿Por qué me dejaste fingir? El sacerdote se acercó, murmurando oraciones. Pero yo no oía, solo sentía el alivio corrosivo. El ácido que disolvía años de mentiras acumuladas como sedimentos en el fondo del Ebro. La misa se reanudó a trompicones. El responso pronunciado con voces temblorosas. Pero el aire había cambiado, cargado de electricidad estática. Como antes de una tormenta en las sierras de Gorbea. Al final, cuando el cortejo fúnebre salió hacia el cementerio de Santa Isabel, la gente se dispersó en grupos susurrantes, lanzándome miradas que iban de la compasión al escándalo velado. Mi tío Kepa, el de la bodega en Leza, me dio un apretón de hombro que era medio consuelo. Medio advertencia, la familia es familia. Alberto. Pero esto. Arregla lo que puedas. Elena caminó a mi lado en silencio. Su brazo enlazado al mío por costumbre. Hasta que llegamos a la puerta de la catedral y se detuvo. Necesito tiempo, dijo. Su voz un hilo de lana hilada en las cooperativas de Amurrio. No sé si puedo seguir siendo tu esposa después de esto. Pero. Gracias por la verdad. Al fin. Iván se quedó atrás, respetando el espacio. Pero sus ojos me siguieron como faros en la niebla de la plaza de la Burullería. Caminé hacia el coche fúnebre. El convoy serpenteando por las calles empedradas de la Judería Vieja. Pasando por el portal de Castilla donde mi padre me compró mi primera chapela de niño. El entierro fue breve, tierra roja alavesa cayendo sobre el ataúd con paladas rítmicas. El sacerdote bendiciendo con agua del Jordán traída de Tierra Santa. Me arrodillé en el barro, plantando una rama de olivo que Iván había cortado del huerto de su madre en Sopelana. Y susurré, descansa. Papá. Yo me encargo ahora de no fingir. La recepción posterior en la Casa del Aqua fue un ritual vasco de duelo, mesa larga con idiazabal ahumado. Chistorra asada y vino de la guardia fluyendo en jarras de barro. La gente comía en silencio al principio. Pero el alcohol soltó lenguas, ¿era verdad lo de la carta? Josu siempre fue un misterio. Pero esto. Yo me senté en el sillón de mi padre, sosteniendo su pipa apagada, respondiendo con monosílabos mientras Elena servía cafés en tacitas de cristal de La Rioja. Iván no apareció, sabía que su presencia sería la mecha en un barril de pólvora familiar. Pero a medianoche, cuando los últimos invitados se fueron tambaleando hacia taxis en la ronda de Arriaga, sonó el timbre. Era él.
Con una botella de irupé y 2 vasos de cristal tallado. Para brindar por los secretos muertos. Dijo. Y entramos en la cocina. Donde el reloj de pared marcaba las horas como verdugos. Brindamos en voz baja. El licor dulce quemando la garganta como remordimientos. Tu padre me llamó hace semanas. Confesó Iván. Sentándose en la mesa de roble donde tantas veces habíamos comido en familia fingida. Me dijo, vigila a mi chico. Iván. Él no lo sabe. Pero tú eres su ancla. Lágrimas frescas brotaron. Y lo abracé allí mismo. Entre ollas de cocido vacías y el aroma persistente a pimentón. Por primera vez. En la casa que me vio nacer. Besé a Iván sin mirar por encima del hombro. Sin el tic de apartarme al oír un coche en la calle. Elena, que bajaba las escaleras con una manta. Nos vio y se detuvo. No huyó, solo asintió. Una sonrisa triste curvando sus labios. Buenas noches. Iván. Cuídalo bien. Y subió. Dejando atrás el eco de una puerta que se cerraba suavemente. Aquella noche dormimos en el sofá. Envueltos en la manta de mi madre. Con el viento ululando fuera como almas en pena. Al amanecer. Con el sol tiñendo de oro las colinas de Zadorra visibles desde la ventana. Desperté sintiéndome desnudo pero libre. Como un peregrino que deja la mochila en el hombro de cruz de ferro. El camino apenas empezaba. Los días que siguieron al funeral se estiraron como chicle en las ruedas de un ciclista subiendo el Alto de Cegama. Pegajosos y exhaustivos. Vitoria-Gasteiz. Con su pulso pausado de capital vasca. No perdona los escándalos, los mastica lento. Los saborea en las colas del mercado de abastos y los escupe en conversaciones de barra en el bar La Viña del Ensanche. Yo volvía a mi rutina, o lo que quedaba de ella, como contable en la Cámara de Comercio. Pero las cifras en la pantalla del ordenador bailaban borrosas. Interferidas por el fantasma de la carta de mi padre. Cada clic del ratón era un eco de su voz, vive. Hijo. Elena y yo convivíamos en un limbo cortés. Desayunos silenciosos con tostadas de pan de cristal y café de puchero. Donde sus ojos evitaban los míos como se evita una grieta en el hielo del pantano de Landa. Una mañana. A la tercera semana. Ella rompió el hielo mientras untaba mantequilla en su rebanada. Necesitamos hablar. Alberto. De papeles. De todo. Su tono era práctico. Como el de una maestra corrigiendo exámenes en el San Prudencio. Pero debajo latía el dolor crudo de una mujer traicionada no por un amante, sino por una vida entera de medias verdades. Nos sentamos en la mesa de la cocina. Con vistas al jardín comunitario donde las hortensias empezaban a brotar en tonos azulados como el cielo de Gorbella en tormenta. Quiero el divorcio. Dijo directo. Sin preámbulos. No por rencor, Dios sabe que te quise. A mi manera. Sino porque merezco empezar de cero. Y tú también. Con él. Lágrimas asomaron en sus ojos. Pero las contuvo con un parpadeo. Vasca hasta la médula. Asentí. El nudo en la garganta disolviéndose en alivio culpable. Lo siento. Elena. Por todo. Por usarte como escudo. Ella rió. Breve y amarga como un sorbo de calimocho mal mezclado. No me usaste, yo elegí quedarme. En esta ciudad. Las mujeres aprendemos pronto que el amor es negociación, tú con tu padre. Yo con mis sueños de familia. Pero ya basta.
Firmamos los papeles esa misma tarde en el juzgado de la calle Tejería. Un trámite burocrático que duró menos que una visita al dentista. Pero que pesó como una losa. Al salir, bajo el arco de la muralla medieval, me abrazó por última vez. Ve a por Iván. Y dile que, si me rompe el corazón indirectamente, le mando a mi hermano de Vitoria a ajustarle cuentas. Sonreí. Genuino por primera vez en meses. Y la vi alejarse hacia el tranvía. Su figura menuda recortada contra las torres de la Florida. Libre. Pero desarraigado. Regresé al piso vacío, donde los muebles parecían testigos mudos de nuestra farsa, el sofá donde fingíamos caricias. La cama doble que usábamos como islas separadas. Empaqué lo esencial en una maleta vieja de mi padre, camisas planchadas. Libros de Chillardegi en euskera. La chapela roja de mis 20. Y llamé a Iván. Estoy listo, dije. Mi voz ronca como grava en la carretera a Baños de Ebro. Él llegó en su furgoneta Ford, con el olor a cables calientes y pintura fresca impregnando el aire. Y cargamos todo en silencio, como contrabandistas en la frontera pirenaica. Su piso en Coronación era un caos acogedor, herramientas esparcidas en la mesa de formica. Pósters de conciertos de Cortatu en las paredes agrietadas. Y un balcón diminuto con vistas a los bloques grises donde los niños jugaban al fútbol con pelotas desinfladas. La primera noche fue torpe, llena de risas nerviosas y tropiezos en la oscuridad. Esto es real ahora. ¿No? Murmuró Iván mientras yacíamos enredados en sábanas que olían a él a sudor limpio y jabón de afeitar. Tan real como el viento que trae la lluvia de los montes. Respondí, trazando con el dedo el tatuaje de una icurriña en su antebrazo. Hicimos el amor lento, explorando cuerpos conocidos como territorios vírgenes. Sin el reloj tic-tac de la culpa acelerando el pulso. Al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas raídas, preparó café solo en una cafetera italiana abollada. Y desayunamos en el suelo, compartiendo pinchos de tortilla que había traído del bar. Tu padre me salvó. De alguna forma, confesó. Al darme esa carta, me dio permiso para luchar por nosotros. Pero la ciudad no nos lo ponía fácil. En el trabajo, colegas cuchicheaban en la máquina de café, ¿es verdad lo del funeral? Pobre Josu. Respondía con sonrisas tensas, desviando la conversación a la liga vasca de pelota mano. Pero el estigma se pegaba como alquitrán. Mi primo Iñaki, el de la ferretería en la calle Dato, me evitó en el mercado. Su carrito chocando contra el mío con excusas balbuceadas. Y en las tascas, donde antes brindaba por el Athletic con cañas espumosas, ahora las invitaciones escaseaban. Un viejo amigo de la cuadrilla me soltó, Alberto. Lo tuyo es cosa tuya. Pero en Vitoria somos de leyendas antiguas. No lo airees tanto. Hería. Claro que hería. Como sale en una herida abierta. Pero Iván era mi bálsamo, noches en que me masajeaba los hombros tensos con aceites de oliva de su tierra bilbaína. O mañanas caminando de la mano por el camino de la Vera Cruz, desafiando las miradas con la terquedad de un buey en la yunta. Elena, mientras, florecía en su nueva soltería. La vi una semana después en el parque de Salburúa. Durante una ruta de observación de aves, ella, siempre aficionada a las grullas migratorias, estaba con un hombre alto, de gafas y barba recortada, riendo ante un binocular apuntado al cielo. No interrumpí, solo sonreí desde lejos.
agradecido por su gracia en el abandono. Más tarde. Me llegó por WhatsApp, estoy bien. Él se llama Miquel. Profesor en la UPV. Enséñame euskera a cambio de clases de historia vasca. Cuéntame de ti cuando quieras café. Respondí con un emoji de sonrisa. Y supe que nuestro lazo, aunque roto, no era odio. Con Iván explorábamos rincones olvidados de la ciudad, el sendero del río Zadorra al anochecer, donde las nutrias chapoteaban invisibles. O el mirador del castillo de Garaño, con vistas panorámicas a la llanura que se extiende hasta las sierras. Hablábamos de futuro, un piso propio en el barrio del Aqua. Quizás un viaje a Bilbao para ver a su familia. Pero también de pasados enterrados. Tu padre me contó una vez de tu madre. Dijo una tarde. Sentados en un banco del Anillo Verde con helados de la fábrica. Dijo que ella era la única que lo hacía reír de verdad. Y que temía que tú heredaras sus debilidad para amar sin barreras. Me quedé callado, lamiendo el cono de chocolate que goteaba en mi mano. Procesando cómo el hombre que me había forjado en hierro había confesado vulnerabilidades a mi amante antes que a mí. La presión social culminó en una cena familiar improvisada en casa de mi tía en el barrio de Avechuco. Invitación obligada. Postfuneral. Con pinchos de setas y vino de la cooperativa de Samaniego. Llegué solo, Iván entendió el ritual. Pero las miradas eran dardos. ¿Cómo estás? ¿Sobrino? Después de todo. Mi tía sirvió el cocido con manos temblorosas. Y el tema salió inevitable. Como el vapor del puchero. Tu padre era un santo. Aguantando eso. Soltó Kepa. Mi tío. Con la boca llena de chorizo. Pero tú. Alberto. ¿Qué ejemplo das a la familia? El aire se espesó, respondí con calma. El eco de la carta dándome alas, el ejemplo de ser honesto. Tío. Papá me enseñó eso al final. Silencio. Tenedores pausados. Y luego. Sorprendentemente. Mi prima Leire, la de las clases de danzas en la Icastola, tomó mi mano, basta. ¿Qué? La vida no es un catecismo. Alberto es familia. Punto. Salí de allí con el pecho henchido. No de victoria, sino de aceptación parcial. Llamé a Iván desde el coche. Aparcado en la ronda de Murgia, ven a recogerme. Necesito tus brazos. Llegó en 10 minutos. Y condujimos sin rumbo, terminando en el embalse de Ullibarri, donde mi padre me enseñó a pescar truchas con mosca. Nos sentamos en la orilla. Piedras planas saltando sobre el agua quieta. Y lloré de nuevo por el progreso lento. Por las heridas que cicatrizan con costurones visibles. Te quiero, le dije. Y él respondió con un beso que sabía a libertad. Poco a poco. Vitoria cedía. Un cliente en el trabajo me invitó a un partido del Baskonia en el Buesa Arena. Sin alusiones veladas, una vecina en Coronación dejó natillas caseras en nuestra puerta con una nota. Para los nuevos vecinos. Bienvenidos. Iván consiguió un contrato fijo en una empresa de renovables en el polígono Aligobeo. Y yo empecé terapia en el Centro de Salud Mental de la calle General Álava, sesiones donde desentrañaba el nudo de culpa filial. Con una psicóloga que citaba a Unamuno y poetas vascos por igual. Elena y Miquel se oficializaron en una cena doble que organizamos en el restaurante Asador Videa. En las afueras hacia Treviño. Brindamos por segundas oportunidades. El cordero lechal deshaciéndose en la boca como pecados perdonados.
Somos amigos ahora, dijo ella, enlazando su brazo con el de Miquel. De los que se cuentan secretos sin vergüenza. ¿Y en sus ojos? Vi reflejado mi propio renacer. El verano llegó a Vitoria-Gasteiz como un invitado impetuoso. Con termómetros rozando los 30 grados y el asfalto de la ronda de Arriaga ondulando en espejismos de calor. Iván y yo habíamos mudado a un piso nuevo en el barrio de Salburúa. Un dúplex luminoso con balcón a las marismas donde las aves acuáticas graznaban al amanecer como un coro, desentonado pero vivo. Las cajas se desempaquetaron lento, libros míos de historia vasca apilados junto a las herramientas de él. Fotos de viajes soñados, San Sebastián bajo lluvia. Roma en otoño, clavadas en corchos improvisados. Era nuestro primer hogar compartido. No un refugio temporal. Y cada clavo hincado en la pared era un ancla contra el oleaje de dudas residuales. Pero la libertad tenía su precio. Pagado en noches de insomnio donde el fantasma de mi padre merodeaba. Soñaba con él en la factoría de Michelin. Ajustando correas de goma con manos manchadas. Mirándome con ojos acusadores, ¿esto es vivir? ¿Hijo? ¿O solo otro fingimiento? Despertaba sudando. El ventilador zumbando como un insecto atrapado. Y Iván me calmaba con palmadas en la espalda y cuentos de su infancia en los astilleros de Bilbao, historias de soldadores que bailaban aurrescus en los muelles al mediodía. Tu padre te liberó. Alberto. Honra eso siendo tú. No su sombra. El trabajo se convirtió en mi salvavidas precario. En la Cámara de Comercio. Las reuniones sobre exportaciones a Francia transcurrían en un limbo de eficiencia. Pero los recreos traían pullas sutiles, un compañero. El de Contabilidad Junior. Bromeando sobre bodas alternativas en el ascensor. Reía. Forzado. Pero por dentro bullía rabia contenida. El mismo fuego que mi padre avivaba en sus sermones sobre hombría. Una tarde. En la pausa para pinchos en el bar próximo. Exploté. Basta. Javi. Mi vida privada no es chiste de barra. Él palideció. Tartamudeando disculpas. ¿Y el jefe? Al enterarse. Me llamó a su despacho con vistas al Parlamento vasco. Alberto. Eres valioso aquí. Pero Vitoria es pequeña. Cuida las formas. Salí con una amonestación verbal. Pero también con una chispa, al día siguiente. Hablé con Recursos Humanos sobre sensibilización LGTB. Citando normativas europeas que Gasteiz. Como capital verde. No podía ignorar. Iván. Más resiliente. Navegaba las aguas turbias con humor bilbaíno. En su nuevo puesto en Aligo Veo. Instalando paneles solares en tejados industriales. Bromeaba con los compañeros sobre corrientes alternativas eléctricas y personales. Ganándose risas que rompían el hielo. Pero pagó caro, su antiguo jefe. Un curtido de la vieja guardia. Le retiró la recomendación para un curso en Ikerlan. Murmurando sobre distracciones. Que les den. Me dijo una noche. Abriendo una mao fría en el balcón mientras el sol se hundía tras las torres de la universidad. Tengo trabajo. Tengo a ti. El resto es ruido. Le besé la sien. Salada de sudor. Y planeamos nuestro primer viaje juntos, una semana en la Costa Brava. Lejos de las murallas invisibles de Álava. Elena. Meanwhile. Irradiaba desde su nueva vida. Miquel y ella se mudaron a un chalet en las afueras de Vitoria. Hacia el pueblo de Gamarra Mayor. Con jardín para sus plantas y espacio para un perro labrador rescatado.
Me invitaron a una barbacoa en julio. En pleno Azkena Rock Festival, el aire vibraba con ecos de guitarras desde Mendizabala. Llegué con una botella de Chacoli de Getaria. Iván a mi lado con su mejor camisa a cuadros. Nervioso como un novato en la Herri Kirolak. «Tranquilo», le susurré, apretando su mano bajo la mesa de picnic. Elena nos recibió con abrazos genuinos. Miquel con un caixou cálido y una bandeja de chuletas de cordero marinadas en ajo y romero. Comimos bajo una pérgola de vid. Hablando de todo y nada, la última novela de Bernardo Achaga. Los planes de Elena para un huerto escolar. Las anécdotas de Miquel sobre excavaciones en los dólmenes de Arrízala. Pero el pasado asomó. Inevitable como la resaca tras las fiestas de la Virgen Blanca. He leído la carta de tu padre. Confesó Elena, sirviendo sidra en culos de vaso. La encontré en tus cosas cuando recogí mis libros. Hermosa. A su modo. Dura. Pero honesta. Iván asintió. Su tenedor pausado sobre la ensalada de bacalao. Josu era así, piedra por fuera. Río por dentro. ¿Hablamos entonces? Largo y tendido. Sobre el duelo compartido no solo por mi padre, sino por la vida que nos robó a todos. Elena admitió su propia culpa, me quedé por miedo al que dirán. No por amor pleno. Ahora, con Miquel, aprendo a elegir sin cadenas. Brindamos por eso. Vasos chocando como espadas en un baile de espadas. Y por primera vez, sentí que nuestra historia no era tragedia, sino capítulo cerrado con lecciones garabateadas en los márgenes. La ciudad, lenta en sus juicios, empezaba a girar a nuestro favor. En agosto, durante las fiestas de la cesárea, nos unimos a la tamborrada, Iván con un tambor prestado. Yo con el chistulari a cuestas. Desfilando por la calle Cuchillería bajo confeti y luces de colores. Las miradas seguían. Pero ahora mezcladas con aplausos, una abuelita de la cofradía me lanzó un gora, desde su balcón. Y un grupo de jóvenes del Gazteche de Recaleor nos invitó a pinchos post-desfile. Sois historia viva, dijo una chavala con cresta teñida. Aquella noche, bailamos aurrescu en la Plaza Nueva. Cuerpos sudados y libres. El ritmo de los chistularis latiendo en sincronía con mi pulso renovado. Sin embargo, el clímax personal llegó en septiembre. Con la vendimia en las bodegas de La Guardia. Iván sugirió un fin de semana allí. Para pisar uvas como romanos y olvidar pesos. Alquilamos una habitación en un choco rural. Con vistas a las viñas que trepaban las colinas como venas de tierra roja. Paseamos entre racimos maduros. El sol calentando la piel. Y hablamos de hijos no biológicos. Quizás adopción. O simplemente sobrinos futuros. Quiero una vida contigo. No solo supervivencia. Le dije. Mientras aplastábamos granos con los pies en una cuba de piedra. El río. Salpicándome jugo púrpura, entonces casémonos. Alberto. En Gasteiz. Con todo el jaleo vasco. La propuesta me pilló desprevenido. El corazón acelerando como un ciclista en la quebrantahuesos. Sí. Respondí. Besándolo entre el mosto dulce. Y esa noche, bajo estrellas que punteaban el cielo como chacolis derramados, planeamos la ceremonia, discreta. En el ayuntamiento, con Elena como testigo y Miquel de padrino. No por espectáculo,
sino por sello, el antídoto al matrimonio fingido de antaño. De vuelta en Vitoria. La noticia corrió como vino en las catas de la ruta del vino. Mi familia dividida, Kepa boicoteó. Pero Leire prometió pasteles de arroz, amigos del trabajo enviaron felicitaciones por email corporativo. Y mi terapeuta. En sesión. Sonrió, estás reclamando tu narrativa. Alberto. Eso es curación. Otoño trajo lluvias persistentes. Lavando las calles de verano y revelando raíces. Iván y yo nos inscribimos en un grupo de senderismo LGTB en la montaña de Ullibarri. Escalando senderos embarrados hacia cimas donde el viento silbaba verdades. Allí. En la cima de Achuri. Con Vitoria extendida abajo como un mapa vivo. Supe que el turning point no había sido el funeral. Sino elegir sin miedo. Amar sin silencio. La lluvia de noviembre azotaba las ventanas del ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz como dedos impacientes. Recordándonos que en el País Vasco. Incluso las bodas llevan el sello de la intemperie. Habíamos elegido una mañana gris. No por romanticismo masoquista. Sino por pragmatismo, el salón de actos del Palacio de los Reyes de Navarra estaba disponible. Y Iván insistía en que el amor verdadero no necesita sol de postal. Yo. Con el traje gris que Elena me regaló en su mudanza, para un nuevo comienzo. Esperaba nervioso en el vestíbulo. Ajustando la corbata que Iván había anudado esa mañana con besos torpes. La ceremonia era íntima, una docena de invitados. Sin tamborradas ni fuegos artificiales. Solo el eco de nuestros votos en castellano y euskera. Sellados con anillos de plata forjados por un joyero de la calle Herrería. Elena llegó primero. Radiante en un vestido azul como las campanas de la Catedral Vieja. Miquel a su lado con una sonrisa de conspirador. Estás guapo. Alberto. Como el día de tú. Bueno. El otro. Reímos. Disipando fantasmas. Y ella me entregó un ramo de Edelweiss traído de los Alpes, por alturas que conquistas. Iván entró después. Escoltado por Leire y su pandilla de la Icastola. Su figura ancha llenando el marco de la puerta como un roble en tormenta. Nuestros ojos se encontraron. Y en ese instante. El mundo se redujo a nosotros, 15 años de esperas culminando en un sí, que resonaba más fuerte que cualquier sermón paternal. El funcionario. Un tipo seco con bigote de época franquista. Leyó el acta con neutralidad burocrática. Pero cuando llegamos a los votos. La sala se cargó de emoción palpable. Yo hablé primero. Voz temblorosa, Iván. Te elijo no por deber. Sino por verdad. Por las noches en moteles de gamarra y las mañanas en tu cocina caótica. Por ser mi luz cuando fingía oscuridad. Él respondió en euskera. Traducido por Leire, Alberto. Zure ondoan. Gire bizitzak zentzua du. Utzi dezagun iraganeko itzalak atzean. Lágrimas colectivas. Aplausos contenidos. Y el beso, nuestro primer beso público en Vitoria. Salado de lluvia y promesas. La recepción fue en el choco de la Sociedad Gastronómica Arechaval. En el barrio de Lovaina, mesa larga con cocochas en salsa verde. Chuletones jugosos y vino de la cooperativa de Villabuena de Álava. Brindamos por ausentes mi padre. En espíritu. Con un vaso levantado al techo. Y por presentes, Elena bailando un aurrescu improvisado con Miquel. Leire contando chistes subidos de tono sobre electricistas y contables. Kepa no vino. Pero envió una nota lacónica, felicidades. La sangre es la sangre. Progreso mínimo.
Pero progreso al fin. La luna de miel fue un bálsamo, 5 días en un caserío alquilado en el Valle de Ayala. Con chimenea crepitante y paseos por hayedos donde las hojas caían como confeti otoñal. Hicimos el amor ante el fuego. Cuerpos entrelazados sin prisas. Y hablamos de sueños diferidos, adoptar un niño de acogida. Quizás. O abrir un pequeño negocio juntos, una tienda de energías renovables con toques culturales vascos. Quiero nietos para contarle esto. Bromeé. Y el río, tu padre estaría orgulloso. Aunque lo negara con la boca. De vuelta. La realidad nos golpeó suave. Iván empezó el curso en Ikerlan gracias a una beca anónima, sospechábamos de Leire. Y yo avancé en el proyecto de sensibilización laboral. Moderando talleres donde colegas confesaban prejuicios heredados. Mi abuelo decía que los gays eran plaga de Madrid. Admitió Javi en una sesión. Y el grupo Río. Liberador. Rompiendo el hielo colectivo. Pero el clímax emocional llegó en diciembre. Con el primer aniversario de la muerte de mi padre. Visité su tumba en Santa Isabel solo. Con una botella de su pacharán favorito y la carta enmarcada en mi bolsillo. La nieve ligera cubría la lápida. Grabada con Josu Echeverría. Baserritarra de corazón. Y me senté en el banco helado. Hablando como si estuviera vivo. Papá. Me casé. Con Iván. ¿En el ayuntamiento? Con testigos que aplaudieron. Elena está bien. Enamorada de verdad. ¿Y yo? Vivo. Gracias por empujarme al borde. Aunque doliera. Lágrimas heladas en mis mejillas. Pero un calor interno, perdón mutuo. Póstumo pero real. Iván me esperaba fuera del cementerio. Con termo de chocolate caliente. Está en paz. Dijo. Y supimos que era verdad. Esa noche. Cocinamos su receta favorita, marmitaco de bonito, y cenamos con Elena y Miquel. Ahora inseparables. Su vientre redondeado anunciando un embarazo sorpresa. Un sobrino para todos. Bromeó ella. Y brindamos por legados renovados. Navidad en Vitoria fue luminosa, luces en la Plaza de la Virgen Blanca. Villancicos en euskera por las calles. Y nuestra primera como pareja oficial. Invitando a la cuadrilla ampliada al piso de Salburúa. Regalos modestos, un libro de poesía de Gabriel Celaya para mí. Un destornillador grabado para él. Pero el verdadero obsequio fue la aceptación creciente. Kepa apareció con una cesta de productos de su bodega. Gruñendo para los tortolitos. Y se quedó a cenar. Debatiendo política con Miquel hasta la medianoche. El año nuevo trajo resoluciones, Iván graduado. Yo promovido a jefe de sección con un bono para iniciativas inclusivas. Paseábamos por el Zadorra congelado. Planeando el futuro con la certeza de quien ha tocado fondo y ha emergido. No todo era idílico, discusiones por tonterías. Como quien lava los platos o presupuestos para la reforma. Pero eran nuestras. Auténticas. En primavera. Con los cerezos en flor. Adoptamos un gato callejero de las marismas, Josu. En honor. Y su ronroneo en el regazo se convirtió en banda sonora de tardes perezosas. Elena dio a luz a una niña. ¿Y Zaro? Y fuimos tíos postizos. Acunándola en visitas donde el olor a leche materna se mezclaba con cuentos de chalapartas. La curación era mosaico, piezas irregulares encajando en un todo imperfecto. Pero hermoso. 2 años después del funeral que destapó mi vida. Vitoria-Gasteiz se había transformado de jaula a hogar amplio.
con sus murallas medievales ahora guardianas en lugar de prisiones. Iván y yo vivíamos en una rutina rítmica como las procesiones de Semana Santa, mañanas de café compartido en el balcón, con el sol alzándose sobre las marismas de Salburúa y el gato Josu enroscado en mis pies, tardes de trabajo, él en proyectos solares que iluminaban pueblos remotos de Treviño. Yo equilibrando cuentas en la cámara con talleres de diversidad que atraían a emprendedores de toda Álava. Las noches variaban, cenas en tascas como el Gorosti, donde el fua con membrillo se acompañaba de debates sobre el nuevo Lendakari, o veladas caseras con series en ETV y vino de samaniego. Elena e Izaro eran fibras tejidas en nuestra red, visitas semanales al chalet de Gamarra, donde la niña gateaba entre juguetes de madera tallada y Miquel preparaba pil-pil de bacalao con maestría. Tío Alberto. Cuéntame de papá Josu, exigía Izaro a los 3 años. Y yo narraba edulcorado, era un gigante que arreglaba todo. ¿Cómo tú, Iván? Elena. Madre radiante con arrugas de risa en las comisuras. Me guiñaba, la verdad completa vendrá después. Por ahora. Héroes. La familia se reconcilió a retazos. Kepa, suavizado por el nieto que Leire le dio un niño futbolero llamado Oyer, nos invitó a la vendimia en Leza, pisamos uvas en cubas comunales. Su mano callosa en mi hombro mientras el mosto salpicaba nuestras piernas. Tu padre estaría aquí. Bebiendo el primero. Gruñó. Y en sus ojos vi el perdón no verbalizado. Vasco en su brevedad. Leire organizaba cenas de cuadrilla en su casa de Avechuco, con juegos de mus y pinchos de setas hasta el alba, donde Iván brillaba contando anécdotas de averías nocturnas en torres de alta tensión. Pero el verdadero clímax de nuestra historia no fue ruidoso, sino un susurro en la cotidianidad. Llegó un atardecer de junio, en el Parque de la Florida, durante el festival de jazz que llena la ciudad de saxos melancólicos y aromas a barbacoa. Habíamos adoptado a un niño de 7 años. Aitor. De un centro de acogida en Bilbao, ojos grandes como los de Iván. Curiosidad insaciable como la mía. Corría delante, persiguiendo patos en el estanque, mientras nosotros íbamos de la mano, lentos por la gravidez de Elena en una segunda gestación que compartíamos como familia extendida. Mira eso, dijo Iván, señalando a Aitor lanzando migas a las aves. Nuestra familia. Pequeña. Pero nuestra. Me detuve. El sol poniente tiñendo el agua de oro líquido. Y lo besé allí, público e indiferente a los paseantes. Un saxo lejano improvisaba una melodía errante. Y en ese beso sentí el arco completo, del fingimiento filial al amor multiplicado, pasando por el valle de sombras del funeral. No hubo fanfarrias, solo la certeza de que el drama de mi vida se había resuelto en prosa poética, en días ordinarios tejidos con hilos de verdad. La ciudad, testigo impasible, nos había absorbido, vecinos que saludaban en el mercado con caixó, bicote, colegas que citaban mi historia en charlas TEDx locales sobre resiliencia queer en entornos rurales. Incluso visité escuelas con Elena, contando versiones infantiles de secretos y valentía, inspirando a chavales que, como yo antaño, miraban al suelo en asambleas. Mi padre, en sueños esporádicos, ya no acusaba, sonreía, remando en el Ullíbarri con mi madre a su lado, asintiendo, bien hecho. Hijo, despertaba en paz, con Iván roncando suave y Aitor acurrucado al pie de la cama. Hoy, caminando por el Zadorra con el río murmurando bajo los sauces, Aitor chapoteando en la orilla con una caña de pescar improvisada. Iván me toma la mano.
Feliz. ¿Amor? ¿Entero? Respondo. Y el viento lleva la palabra río arriba. Hacia horizontes abiertos. En Vitoria. Donde las torres vigilan y los vientos susurran. El amor no finge. Florece. Tenaz como la vid en la tierra seca. Recordándonos que la verdad, aunque revele heridas, es el único bálsamo duradero. ¿Y si mi padre hubiera hablado antes? Tal vez. Pero en su silencio final, nos regaló la voz. Y con ella, vivimos.